Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, para subscriber pemirsa setia, penonton setia dari channel kebanggaan kita bersama, Ramuan Sahabat Herbal. Channel yang akan selalu memberikan tips menarik tentang kesehatan dengan bahan herbal alami yang selalu kami update setiap harinya. Dimanapun Anda berada, kapanpun itu, saya selalu mendoakan Anda agar diberikan panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, dan dilancarkan segala urusannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini, saya akan kembali memberikan tips ya, cara untuk mengobati batuk yang membandel. Saya akan bahas tuntas ya, tapi sebelum itu bagi Anda yang baru bergabung, alangkah baiknya untuk langsung ketik tombol subscribe-nya dan tekan tombol lonceng sampai berdering, agar Anda selalu mendapatkan updatean terbaru, info-info terbaru tentang kesehatan dengan bahan alami setiap harinya teman. Nah, musim penghujan seperti ini bagi Anda yang tidak memiliki imunitas yang kuat akan mudah sekali terserang namanya penyakit batuk yang dibarengi dengan flu ya. Batuk itu tersendiri terjadi karena adanya bakteri yang menyerang bagian tenggorokan kita, sehingga akan terasa gatal dan akan Anda ingin sekali mendahakkan terus. Nah, batuk dibagi dari berbagai macam, ada batuk berdahak, batuk kering, batuk penahun, bahkan batuk berdarah juga. Tak usah ragu, nah Anda cukup menggunakan bahan ini, apa itu, dengan minyak kayu putih. Minyak kayu putih kemudian dengan air hangat ya. Nah, caranya sangat simpel sekali. Anda tinggal langsung meneteskan 1-3 tetes ya pada air hangat tadi. Oke, nah seperti ini teman, saya contohkan dulu. Tak usah terlalu banyak ya. Cukup diteteskan saja, beberapa tetes saja. Nah, menurut Anda, hal ini juga bisa aman untuk anak di bawah umur, tapi dengan jumlah tetesan yang lebih sedikit, jangan terlalu banyak. Ini untuk 3 tetes atau lebih, itu untuk orang dewasa dengan takaran yang berbeda. Selanjutnya, Anda langsung meminumnya saat air masih terasa hangat, bukan kondisi panas ya, hangat, saya garis bawahi hangat. Nah, mix dari air hangat tadi dengan minyak kayu putih akan membantu meringankan rasa gatal dalam tenggorokan serta membunuh bakteri-bakteri penyebab batuk tadi. Hal ini sudah terbukti dan sudah teruji. Alhamdulillah, saya sendiri juga sudah menggunakannya dan alhamdulillah batuk saya sembuh. Baik itu batuk berdahak, batuk kering, bahkan batuk menahun. Gunakan cara ini ya. Cukup 1-2 kali. Apabila batuk Anda tidak sembuh atau berlanjut, silahkan konsultasikan ke pakar kesehatan atau dokter. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.